Hello bayarok, jotono no lamsoga ni video tei jotono no fungkaham. Hingke tini tei bahanyo hai norong ni bagai tubi feka Rignai Rikutu tei blouse piece. Hingke puila no sanai ani address ongkha Khumulung Gulachi hatai Khumulung Park ongkolok faising tei chung all over India no home delivery khayo by post tui. Jesu kesal ni video nai tongphano wanana kokroi chung norokno post office tui rohornai hingke phaidi tabuk puila no nailainai iko o chocolate brown color ni golden bai bethai berjak belai kheno Rignai naithogo omo oboni hingke blouse piece koroi hingke norok omo hai white color rok bai phano kanui mano hingke ang norokno kisa kaham ke phunuknai iko yaphangni simino nugui mankhana hingke bwsago rojak oboni tulip flower haike saharoi thupsa khai hingke omo haike bethai rokhe busuksi naithok norok jodi naithok jagui tongkhe dakti phafat order khaidi hingke tabuk second number ni maroon color nugui mankhana omo hingke tabuk ni trending bethai hinui mano omo hairok tang ageo waisa pano nugyakho ang khe tomo naithok jagui tinta set tubi pheka hingke norok naithok jagui tongkhe dakti phafat order khaidi saimano omo hai color bai borok mjango tei oboni bo blouse piece koroi hingke norok omo hai white color bai phano kanui mano iko suke bethai sijagui tong nugui mankhana bethai bo kotor rongjak hingke phaidi tabuk tei kaisa nailainai obo khe multi color ni pink tei yellow bai bethai saharjak hingke ani aro to green besi no bango ang je first phunukmani simi green mangno green bai sky blue mang bango aron bisingo green no hingke ani je subscriber rok dongnai rok green multi color no belai kheno demand khayo aboni bagai tei bahaino hai ang omo hai green color ni multi color no tubi phaika iko ani aro hingke norok multi color mang kisa kobang kok mannai oboni blouse piece tole tongo iko Rignai hai ashuke kobo kolokma ang kono bujimalia tei bisi side kaisa si side khaksa phaising si bethai tei yang side kaisa ke koroi hingke ang phunugui rokha abono aboni blouse piece no angbo bujimalia logmani mar kheno bethai bo khaksa si hingke tabuk tei kaisa chung nai tonglaio obo bo multi color ni no deep green hinui mano naidi hingke omo hai rok mijil saja sakufur rok kankhe busuk ke naithok no naila oboni tamsang khamung blouse piece kaham no kotor mano iko jotono ang khulogoi phunugo norok no kaham hamya jotono phunugo blouse piece busuk tor busuk lok ge tabuk tei kaisa nailai tongo obo bo chocolate color hai bo romjago tam sanai ang obono color si sawi manliya asuk mijil saja hai naithok tongo nugui mankhana o tabuk ang phunugui tongman joto multi color ni mangno line khe phunugui tongnai oboni hingke blouse piece koroi iko omo hai color khe mo chocolate color no khopjago hingke white color blouse belai kheno mjango tei kaisa nailainai obo khe magenta color ni obo bo blouse piece ganang no hingke ang tini je phunukmani kha ani mukhang phusi phunukliya kosa khesi jotono haino bwsago bogoi phunukbai sio tini ani mukhang phunuknani asuk mood koroi tei ani cameraman hingke to ani husband hingke bo dakti phafat ano video khai klangui se dogan thangna nango hingke ba daktui asuk kana nangliya dakti phafat haino Rignai kangsa jeno kanui sakao no Rikutu tei blouse piece mi phafat bogoi phunuk de hinui saoke ba ang haini bagai Rikutu sima haini kisa bogoi phunuka tei ani mokhang no khe asuk tati sadik waisa busu phunuk de asuk tati sadik manse pura si bo ani totra jora khe se phunuk sibo haini bagai ani mokhang nukjakliya angkhe kisala ani mokhang kawi tongna hinui wansukmani se emne sale sajak no waisa busu ordek rok khe khaidi half ke khaidi manse bo pura no totra jora khai rekha hingke obo khe yellow color ni belai naithogo bo blouse piece ganang ke tini norok ani mokhang nugya phano konta hindi Rikutu rok nai bobo chajak screenshot rohordi ano dakti phafat omo khe limited piece no omo bo naithogo naidi o bethai hingke to green brown jotono bethai joto no naithogo o Rignai no bwskango phainai phaikhe ke phano hamjak kusikori tak sujara ang je o design ni phalmani hingke oboni blouse piece tongo
Nugiman khana tei kon chana nanglak bosok jora tei naithok hinkhe tabuk green ni tei kaisa tei bahai hai nailai tongo obo khe tamsanai sol green mane kono bwthai suhurjak oino multicolor ya obo direct simple no hinjinai haifano rose flower ni iko naidi ang omo hai bwthai khe naithokjago haini bagui green mangno tini bo tei bahai hai norok no ma phunuk bwkha iko gusuk khe naithok naidi rithi khe bwthai rijak hinkhe amtui rok hinkhe simple khe jeo phano kanthogo asuk sijakya achol bethep thebui bo kanui mano bethep thebya bo haino simple khe mwchango khe oboni bo blouse piece kwrui ang joto je white color blouse kaisa chumjak aboni joto video o tini pairi rwsinai hinui uansugui joto no khai tongo Rikutu simi tui phunugui tongo hinkhe obo same bwthai no orange color ni orange rok bo nango yellow simi tini asuk sol kwrui anaro tasingni nukha na kisa tamjani hai hinkhe tabuk orange iko hinkhe phaidi tabuk tei kaisa nailai grana omo khe tamsanai o multicolor o je bwthai sarjak jaat ni obo khe single bwthai no hinui mano mane single color ni no iko oboni blouse piece tongo o bwthai maar kheno ani aro cholio ani je customer rok o bwthai no belai kheno chajago tei ang bo naithokjago amhai siti bwthai jaat no hinkhe bwthai ni mung tongmaya hinkhe amo hai bwthai no hinkhe belai chajago iko haini bagui no omo hai mangno blue color ni bo tui phaika ori quality bo chao aboni bagui angkhe omo hai jesuk bar tufano color simi slai tuui phaio hinkhe omo khe baby pink ni omo video rogo nukhe norok asuk chajaklak ang bo video rogo hinkhe asuk naithokjakya obono but bwskango phaikele o pink color no je khepa norok naithokjaknai iko ang bo video le asuk naithokjakli oboni khe blouse piece bo tongo omo war mano kaham mangjak iko naidi kisapani si video o sijakli aboni bwthai rok hinkhe red color nailai gana red color oboni blouse piece kwrui haifano ani aro red color extra blouse tongo norok abo bai painai khe pai kanui chumui mano hinkhe nugui mankha na norom dudok wngjago omo bo Rignai hinkhe tini joto no color tongo ani aro white color simi kwrui hinkhe blue color ni bo same bwthai no nugui mankha na oboni khe blouse piece tongo hinkhe abono tini ni je phunukmani phunukka norok hamjagui chajagui tongkhe o screen o number rijak o number tei ano kwrung di call phano khaidi haiya khe direct message phano khaidi ang reply rwnai khe tini ni bagui asuk jora nong sinai norok bai malainai ani kwtal video o joto no hambai paithak jora nai tongma bagui।